kemusyawaratan yang dipimpin oleh Ke apa? Kemusyawaratan. Sila ketiga, Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. Ya. Hah? Apa kata? Alu tataruang. Tataruang. Talantuang. Talantuang. Ha. Talantuang patah tigo. Tataruang sanak. Talantuang. Ah, kalau suah gue beda. Kalau tataruang tu jatuah. Ayo. Urang naiak haji putiah bae bajunyo sabananyo. Itu beda lah definisinyo tu. Ba tu beda. Itu baju mihrab namonyo kan. Hah? Ihram. Ihram namonyo. Ah, ihram. Ah. Manusiawi lah tu. Manusiawi lah. Ah, awak iko bahaya. Iko nan matanyo tetalua, nan manjawek aia putiah. Apa aja tu? Anak mananyo puna gadang. Anak manjawek. Tanya soal kita. Ha? Palimo ko dulu masuak kandang kambiang. Ah. Yang jadi ayam. Masuak kandang harimau. Dia jadi kambiang. Jadi kambiang. Makan. Jadi anjiang. Nan patata-patata Minang tu. Dia episode-episode 2 rokok abih. Awak ni carito rokok abih. Ko rokok ado iso sih, Ha? Baru palimo. Iyo. Iyo, ko, iyo, ko teh lah dipakek lah girang tadi tu. Aja tu. Lah, ya, saya mencari. Lah, iyo. Oh, jadi aja carito ko tadi, yang ka ko sabuik tadi tu, ah. Bulek kato di pambuluah. Ah, bulek aia dek pambuluah. Bulek kato dek pambakaik. Atus, awak singguang lo masalah kini. Baa kok kecek urang awak ndak Pancasila tu. Iyo. Ah, tu sadang angek topik tu. Angek bana tu. Sabananyo alun ado Pancasila tu lai. Awak ko lah Pancasila. Iyolah. Ha? Cuman di awak indak banamoan itu Pancasila. Apa namonyo? Banamoan awak itu tu istilahnyo, mode petatah petitih mode awak. Pasan gaek ka nan tuo, kan itu. Ha? Mode dari nan gadang nan ketek. Mode bulek kato, bulek aia dek pambuluah tu. Bulek kato di mupakaik. Tu lah di Pancasila lah pasal kaampek tu. Sila. Lah sila, sila keempat. Kemusyawaratan yang dipimpin oleh Ke apa? Kemusyawaratan. Kemusyawaratan. Ah, betul itu. Dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Permusyawaratan. Lah. Nah. Jadi, sabalum itu ado, ha? PMP wak baraja nak jo gaek wak tu. Di guru lain, agak maleh wak. Ha, tu sabalum Pancasila tu ado, niniak mamak wak lah maaja itu tu. Jadi tu mangkonyo berang bana urang Minang ko nan dikecekan indak Pancasila. Ha? Dasarnyo dari ma? Ketuhanan Yang Maha Esa tu. Adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Sila partamo tu. Iyo. Ha? Sila kaduo? Sila kaduo. Apo kaduo? Ha? Keadilan sosial. Ndak. Iyo. Baa ka indak. Abah, ah. Ndak, aden mau uji kau, kironyo masih apa kau, eh? Yang ketigo? Persatuan Indonesia. Ndak, yang kaduo sila kaduo lo. Keadilan. Ha? Anak dipangku, kamanakan dibimbiang. Ha. Adia, ya. Adia, samo-samo adia. Iya, iya. Anak dipangku. Anak nan kanduang dek awak. Iya. Kamanakan, tu dibimbiang. Diarahkan. Diarahkan. Tapi kini banyak anak muda tulis. Anak dipangku, kamanakan di rantiangan banyak muda tulis. Ah, kabanyakan nan kecek kamanakan, anak tu dipangku, mamak co anjiang. Ado jo namo itu. Iya. Ha, tapah pangatoan inyo atau pusako lah jua di mamak. Iya, atau ado tu ya. Ado, banyak tu. Banyak kejadian tu. Ha, maningga mak no, alah bakato mamak, sia rato ko lai. Iya, iya. Sambuah namo itu. Ha, tu di Minang. Sila ketigo? Sila ketigo, ah? Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. Iya. Ha? Apa kata? Agak lupo, Ustaz. Agak bapikia, Ustaz. Alah, alah. Ah, tu yo agak skip baca tu. Agak lupo. Tu, oh, nyo ado bakabek, bah. Ilalang bakabek. Ah, nah itu doh. Kalau misalnyo alam takambang jadi guru, no, tu samo sapu lidi. Ah, iyo, sapu lidi. Ha? Kalau sapu tu ciek-ciek, tantu ndak salasai dah tu. Ndak ado guno no. Dipatah se marantiang tu kan, di Kalau rami-rami, ya. Ah, kalau lah dikabek no kuaik no. Iya. Bisa jadi bakarajo no, Iya, iya. Bamanfaat jadi no. Iya, iya. Ah, tu nah persatuan tu. Basatu, ya. Satu basatu, tu deh. Ah, tu kalau masalahnyo. Sila kaampek lah tadi kan. Ah, sila kaampek. Kalau kalimo, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Biarlah keadilan. Alun lah tu. Keadilan pi nan kaduo. Yang kaduo tu ndak keadilan tu. Yang kaduo tu kemanusiaan yang adil dan beradab. Ah, kemanusiaan adil dan beradab. Ah. Memanusiakan manusia berarti. Manusia. Manusia, manusia. Ah, iyo. Ah, betul. Itu. Jadi salah mangecekan Padang tu indak Pancasila tu salah. Yang merumuskan Pancasila tu sia? Nan inyo pun indak mancaliak ka sejarah. Iyo. Indak bara tahun nan lalu lo doh. Indak bapuluah-puluah tahun lo doh. Beberapa tahun nan lalu lo. Bara urang awak manghargai urang gaeknyo tu. Bagiah gala Datuak Kapak tu kan. Iyo, iyo, iyo. Ha? Bara ajo lah itu. Urang nan indak istilahnyo bagian niniak mamak dek awak, bangkik inyo manjadi niniak mamak dek awak. Demi menghargai. Demi menghargainyo. Yo kan, awak caliak anu patang, ternyata yang manyabuik ko memang keturunan Minang bana ternyata kan, badarah Minang ternyata. Badarah Minang ternyata. Ya sih. Urang Minang asli yang manyabuikan tu. Si anak si Puan Maharani ko? Iyo. Minang itu. Jadi Fatmawati ko urang Minang asli. Marantau ka Bengkulu, di situ samo Soekarno. Ah, jadi apak amaknyo Minang, jadi otomatis Bu Mega ko Minang, dek awak matrilineal, Puan ko Minang jo. Nah, iyo. Iyo tu nak mancaliak sejarah. Tu sih. Tu. Ndak batanyo ka nan tuo. Lupo, lupo. Ah, jadi, Ranji tu ndak tahu nyo tu. Yo kan, yang merumuskan Pancasila tu sia, dari sembilan orang tu tigo orang orang Minang. Ya. Sia namonyo? Sia sih? Muhammad Hatta. Ya. Amir Yamin. Surang lain? Sia surang lain? Eh, lupo surang. Lupo. Nyo batigo. Si anu surang lain. Bukan, ah. Oh. Bukan. Ndak. Ya? Perwira Negara. Ndak. Den lupo lah. Pado salah-salah, ancak lupo lah. Nah, iyo. Yo, jadi, baa patah-patah tu, ah? Alu talantuang patah tigo. Indak mati, ah. Kok dapek awak ko sabagai pemimpin lah. Indak mati. Sabagai pemimpin lah. Kebijaksanaan. Kebijaksanaan tu. Samuik dipijak indak mati. Alua tataruang patah tigo. Alu tu kan samo jo kareh tu, kan. Alu tu panumbuak bareh nan di lasuang. Lasuang, ya. Tu alu tu. Alu tatumbuak patah tigo. Alu tataruang. Tataruang. Talantuang. Talantuang. Talantuang patah tigo. Tataruang sanak. Talantuang. Ah, kalau lasuang ko beda. Kalau tataruang tu jatuah. Ayo. Ndak singajo ajo dicubo-cubo. Patah tigo. Kalau nan nampak tu nak bainggo-inggo, samuik dipijak indak mati. Ah, tu nan sabagai pemimpin tu. Di sinan dicaliak kebijaksanaan awak tu. Kalau takuruang nak di lua, tempe nak di ateh tu. Ah, itu tu alah. Ah, itulah gali ah. Istilahnyo itulah ciluah. Jadi nan sabagai sikap manusia tu, tu contoh nan buruak bagi Minang. Jadi nampak di urang sabagai misalnyo kini ko. Ah, ko sipaik ni ndak buliah dipakai. Takuruang nak di lua, tempe nak di ateh, jan dipakai. Bukannyo urang Minang mamakai sipaik itu. Itu contoh sipaik nan ndak buliah dipakai. Ha, tapi pakailah sipaik nan model awak kecek tadi tu. Samuik dipijak. Alu talantuang. Ah, alu talantuang. Itu nan harus dipakai. Nan bijak sacaro bapikia tu. Bukannyo cadiak. Bukannyo cadiak. Ha, tapi bijak caro bapikia. Umua bara kini? Jalan 30. Jauh lah. Matah. Ya, kalau di aia tu alun dicerek lai. Ah, masih di palampungan tu. Ndak di panampungan, istilahnyo ko pincuran je baru. Nah, tu. Nyo nan maaja awak ko sabananyo indak ado satu tambah duo tu, tigo tu, itulah pelajaran. Kalau Cuman nan maaja awak ko pengalaman. Nah, di sini. Kalau tahu jo nan ampek tu, nan ampek tu. Ah. Tahu kato jo nan ampek. Ah, tu nan ampek tu. Ah, cubo pikia lah nan ampek. Kato malereng. Mandaki. Kato mandaki, kato manurun, kato mandata. Ah, nan mandata tu. Ah, nan mandata. Tolong Bandaro jalehan. Rangkayo. Eh, tolong Rangkayo jalehan. Jadi nan mandata tu misalnyo kini ko. Caro duduak. Caro duduak, caro duduak Panglimo model kini ko. Nah. Ko model ko, kalau misalnyo jadi nak mamak, ko ndak buliah. Kalau model ko? Ndak buliah juo. Oh, ndak buliah tu. Caro kato mandata dikecek sajo. Elok-elok duduak. Ah, tu mandata tu. Tu kato mandata. Kato malereng. Atau lah manyingguang jadi ni. Oh, manyingguang tu. Sindia ya. Perumpamaan. Sindia ya. Ah, disindia. Di perumpamaan itu. Ah, contohnyo. Ah, contohnyo kalau misalnyo duduak model ko. Oh, iyo alah contoh no. Iyo, iyo. Ah, tu nan kato malereng. Samo jo bilah nan bulik mah. Ah, tu kato malereng. Kato mandaki. Kato nan mandaki, itulah berang itu. Lah jo emosi. Salah nak. Oh, batua. Kato mandaki ko harus lebih sopan kadang-kadang ngecek nak. Ah, itu kan contoh. Bisa lah mailak je. Contoh. Kato mandaki ko dari nan ketek kadang-kadang. Iyo. Kato mandurun ko dari nan gadang nan ketek. Jadi sia namo kala tadi? Rangkayo. Rangkayo ko ndak selalu benar, jadi ado jo perlu dikoreksi saketek. Ini namo saya takadai. Ndak, manusiawi dulu. Manusiawi, ya. Ah, nan awak kan nan santiang sadono kan ndak ado. Batua, batua. Ah, santiang kini ado labiah santiang. Tu mangkonyo, tuntuiklah ilmu sampai ka nagari Cino. Bukan awak harus pai ka nagari Cino, cuman jauah tu nah. Iyo, iyo. Ah, tuntuiklah ilmu sajauah-jauah no, kan itu. Ah, dulu awak nanga tadi ko di Rangkayo, eh. Misalkan, awak tamu jo urang lah. Iyo, iyo, iyo. Dikeceknyo ka awak mereka di Rangkayo. Lah baragi ni kain putiah mah, nampak gini. Tapi apo kasih tu Rangkayo? Ah, ini mangko. Ini tamu di sana ko. Iyo, ado lah tamu jo kawan. Ah, jo kawan. Iyo. Jadi nak baragi kain putiah tu biasonyo nyo mode namo sia? Sutan Menunggu. Ini mudo, ini bujang tu. Sutan Menunggu. Oh, menunggu. Itu mangko menunggu. Nggu. Iyo. Tadi nggu, mereka nggu ya. Mang. Mang. Tadi mereka mang. Jadi biasonyo mang basuo ta si Ah. Basuo samo si Ah tu. Basapo no. Iyo. Ah, cak kan? Kama Ah. Iyo. Bali rokok Ah. Ah, aku nak rokok ali ah. Ah, kan model tu biasonyo. Iyo. Ah, nan kini basuo mang jo si Ah ko. Aniang se. Ndak lai baimbau jo Ah, cak. Ah, cuman ado baso rokok tu kan. Iyo. Ah, jadi tu nan baragi kain putiah. Biasonyo ndak dari biasonyo. Ah, beda dari biaso. Beda dari biaso. Misalnyo kan biasonyo putiah, bah. Iyo. Kini lah bacoret-coret, lah baragi kan. Ah, itu sabananyo. Iyo, definisi simpelnyo apo tu? Tu kan tadi contoh-contoh. Ya, definisi simpelnyo lah batuka warna. Tu itu sajo. Lah batuka warna. Jadi, lah berubah gitu. Kalau lah istilahno dulu baragi kini putiah, tu lah beda. Ah, tu baa lo tu dulu baragi kini putiah? Ah, tu mati sambang. Oh, gitu. Dulu baragi kini putiah tu. Ah, dulu si Mang pakai baju baragi tu. Kini putiah. Kini lah putiah, sebab kabek dia kan. Tu tatanam tu kan. Urang naiak haji putiah bajunyo sabananyo. Ah, tu beda lah definisinyo tu. Baa tu beda? Itu baju mihrab namonyo kan. Hah? Ihram. Ihram namonyo. Ah, ihram. Ah. Manusiawi no tu. Manusiawi lah. Ah, awak sebagai manusia sebagai batua. Harus baraja aja. Harus baraja aja. Ah, lupo awak, si Mang mangingekan. Batua. Ya, batua. Manusiawi. Jalan dek batampuah. Ah, apa jalan dek batampuah, apa kaji dek ulang. Ah. Kalau si Mang, rumah nampak, jalan tak tahu ni. Ah, kalau si Mang kan nampak atok sajo jadi juo. Ah. Jan sampai awak ko, istilahnyo, jatuah ka lubang nan samo. Ha, iya. Kalau jatuah partamo tu biaso. Biaso. Dak tahu. Yo, di situ ado lubang. Ah, di situ ado lubang. Ah, tapi kalau bisuak no jatuah juo baliak. Tu ndak, bukannyo ndak tahu itu tu. Bodoh. Bodoh tu, ya. Ah, lah jaleh patang waktu lah jatuah lubang. Masuk lah situ liak. Masuk lah situ liak. Bodoh. Tapi kalau lubang lain, nah, salah lah tu. Ah, beda. Ah, lain beda lubang-lubang, ya kan? Jalan tu balubang-lubang, ah, tu biaso tu. Tapi kok jalan tu balubang, berarti jalan tu ciek lubang. Tapi kok jalan tu balubang-lubang, tu beda tu. Ah, mode pipi Panglimo balubang-lubang, tu banyak. Pori-pori manggadang, oke, jerawek, kan. Ha, tapi kok pipi balubang sajo, bisa jadi tu kanai operasi. Yang kau carito Maliudin. Tu nan Panglimo deh. Manusiawi ni tu. Mancari contoh nan buruak ka urang ko manusiawi ni tu. Manusiawi, ya. Ha. Nan rancak nan lewat, nan buruak nan diurang. Iya, iya. Biaso, jan dipakai tu. Tu contoh sipaik nan elok. Nan elok, batua. Ha, samo jo nan tadi tu, takuruang nak di lua, tempi nak di ateh. Nah. Itu sajo. Sia, ko sia kalanyo? Sidi. Sidi. Ah, pas. Batanyolah ka Sidi, ya. Ah, iya, iya. Di anu, eh. Iya, iya. Di rumah makan tu ado foto Inyiak Sidi sia tu. Itu ndak Inyiak Sidi tu. Inyiak si Sidi maksudnyo. Kan urang Pariaman, Pak. Ah, iya, iya. Angku Saliah. Itu Angku Saliah. Ah, sia Angku Saliah tu, Sidi? Kalau Angku Saliah kan urang ko di Pariaman. Ulama gadang lah. Ulama. Tabib segala macam itu. Jadi, kalau itu tu lah, apa sudah itu. Ya, samo lah do, mode urang Obonjo. Di rumahnyo ado foto Tuanku Imam Bonjol. Ah, mode di awak kini di Indonesia, di rumah awak ado presiden jo wakil presiden. Rumah den ado lah. Ah, beda di rumah. Kalau umumnyo, sekolah-sekolah lah, eh. Ah, sekolah-sekolah. Ah, ado foto presiden jo wakil presiden. Ndak, soalnyo yang manggaleh nasi ndak urang Pariaman sadoalahnyo, kan? Manggaleh nasi Padang di rantau-rantau, kan? Iya, iya. Kalau besar aku contohnyo dulu nyo pandai manggaleh macam. Tabib lah, apo, eh. Ah, baa dek urang manggaleh nasi yang mamakai, oh, fotonyo, baa ko ndak? Nah, nan awak nampak memang urang Pariaman sajo nan mamajang itu. Urang Pariaman sajo, berarti kalau mamajang tu berarti yang punyo galeh nasi ko urang Pariaman. Ah, iyo. Cucunyo lah, istilah tu inyiak den nah. Oh, gitu. Ah, tu. Jadi Sidi kan cucunyo ko? Iyo, istilah no. Iyo, kalau lah urang Pariaman tu kan cucunyo kan, bakarik-karik istilah no. Ko anak si anu, katipak si anu. Raja Racian rumahnyo tu. Ah, iyo. Aku bako dari si anu. Iyo, aku anak mamak dari si anu, kini dok bako dari si anu. Kan mantun tu. Iyo, iyo. Yo, awak ko kan jadi silsilah no ko ciek. Ah. Sado no ciek no ko. Ah, no biadab. Iyo. Amun dari Pariaman tu silsilah no mungkin indak bara-bara. Bara sadak sado no kan. Itu sebenarnya. Jadi itu kesimpulannyo ya. Kawan-kawan ya, talapau yang ndak baguno ke, entah apo-apo talapau. Ndak tu baguno sabananyo. Oh, ya, baguno ternyata. No, ambiak nan baguno. Yo, baguno ternyata. Campak ni ndak baguno. Iyo, iyo. Nah, itu sabananyo. Oke. Masih ado je lai? Ado. Apo lai? Takilek ikan di lauik, jaleh jantan batino. Takilek ikan? Takilek ikan di lauik. Di lauik. Jaleh jantan batino. Di aia. Di aia. Ah. Takileh mungkin ndak? Takileh. Takileh, takileh. Takileh ikan di aia. Takileh ikan di aia lah, jaleh jantan batino. Ah, iyo. Ah, tu apo artinyo di Mang tu? Arih urangnyo, arih. Ah, ndak arih sabananyo. Tu. Pandai maambiak kesimpulan. Pandai maambiak kesimpulan. Ah, tu. Jadi itu tu istilah no kebijakan tu. Itu kan kebijakan. Bukannyo dukun nyo. Bukannyo dukun. Ha? Tapi kebijakan, ya. Kebijakan tu. Lah tahu. Ah, itu bukannyo itu tu. Oh, yang pasnyo. Alun takileh tapi lah takalam gitu. Itulah sabananyo yang pas. Alun takileh lah takalam dak takoan. Itu beda tu. Beda lah arti tu. Alun takileh alah takalam tu beda artinyo tu. Ah, bedanyo di kawan. Yo beda. Yo, apo bedanyo? Jan beda-beda. Yo, minum lah awak lah. Mangecek sak tadi awih lah awak. Kawan ngecek beda-beda. Ah, bedanyo. Wih, tibo urang Padang, urang jauah. Oh, Sutan Menunggu. Eh, ko Sutan Menunggu sadang lah. Ah, Sutan Menunggu. Alun takileh, alah jaleh. Sangko den nak aktif deh, ah, malam, ah. Indak. Ah, galah dia. Lah. Manunggu. Ah. Manunggu doh. Isuak, wah, lanjuik lah kawan-kawan yo. Do Sutan Menunggu tibo ah. Ndak lamo awak lanjuik. Isuak di episode katigo lanjuik lah. Ah, tema isuak lah. Ah, tema isuak lah. Iyo, mancaliak iko bah, iyo. Iko nan matanyo tetalua, nan manjawek aia putiah. Apo aja. Anak mananyo puna gadang. Anak manjawek. Tanyo soal kito. Hah? Gadang murik pado guru, bah, lo. Iyo, iyo, iyo. Ha? Ilmu nan awak agiahan, bah. Iyo, iyo. Kan ilmu nan awak agiahan, bah. Aia putiah nan jawab. Ah, iyo. Iko ilmu nan ka diparambiak. Tetalua. Awak nan ka maagiah ilmu. Aia putiah. Ndak masuak. Ndak cukuik saraik mereka namo tu. Iyo. Ah, kurang Padang. Lain padang, lain belalang. Ah, dima bumi dipijak, sinan langik dijunjuang. Artinyo di Mang. Tunggu lu, Mang. Tunggu lu. Ah. Ado ciek lai. Dima bumi pijak, dima bumi dipijak, di sinan langik dijunjuang. Ah, artinyo di Mang. Ah, iyo. Den tahu, den tahu. Urang Minang ko pandai-pandai. Kamari masuak. Insyaallah. Tu kamari masuak. Masuak kandang kambiang mambembek, masuak kandang harimau mangauang. Wah, jan sampai model tu. Oh, jan sampai model tu. Jan sampai model tu. Oh, salah lah kironyo. Salah lah. Tu hilang jati diri namonyo tu. Iya, iya, iya. Ha? Family day. Yo, apo? Minggu. Sunday is Wak dapek masuak di kandang harimau, wak jan jadi harimau. Tetap manjadi diri awak. Makanya, apa nak? Berarti ndak masuak pepatah yang tadi itu tu doh. Jan, pepatah ko kan harus dipakai sado tu. Di ma bumi pijak, di situ langik dijunjuang tu ndak masuak berarti itu tu doh. Ah, di ma bumi dipijak, di sinan langik dijunjuang. Itu bukan artinyo masuak kandang harimau awak jadi harimau, masuak kandang kambiang awak jadi kambiang. Beda. Beda. Beda kan. Iya, iya, iya. Ha, ko contoh Palimo. Palimo ko dulu masuak kandang kambiang. Yang jadi ayam. Jadi ayam. Masuak kandang harimau. Ini jadi kambiang. Jadi kambiang. Makan. Jadi anjiang. Makan. Ha? Masuak kandang harimau jadi kambiang. Dimakan lah dari harimau. Ha? Abih lah, Pak, dia. Iya, iya, iya. Ha? Ndak sanang-sanang dipitih tu dah. Betul, betul, betul. Ha. Masuak kandang. Masuak kandang harimau, bae jadi karo. Ah, tu masuak tu. Udah, kau dapek di maso awak masuak kandang, awak jadi Tarzan. Awak dihargoi tu. Iya, iya. Ah, itu sabananyo. Ah, itu dah harus dipakai. Iya, iya, iya. Ah, masuak kandang kambiang, awak jadi kambiang tu, tu contoh yang salah. Ah, dapek masuak kandang harimau, awak jadi Tarzan. Orang kayo. Ah. Orang kayo. Tahu raso jo pareso. Ah, tahu raso jo pareso. Tahu raso jo pareso. Ah, tahu jo raso. Tahu jo pareso. Jo pareso. Raso naiak ka ateh, pareso turun. Ah. Ah, tu ado mang artinyo tu. Nan raso dinaiakan ka ateh. Wan pernah danga tahu ereng jo gendeng, ya? Tahu ereng jo gendeng. Tu lah ka jaleh tu. Wah, pernah danga lah. Tahu berontak stasiun. Tu tahu. Nah, ko dah contoh gadang di rantau. Gadang di rantau, ya. Iyo. Jadi si Palimo kan gadang di rantau. Gadang di rantau. Iya, iya. Jadi ini nan kamari 3 tahun ko nago. Dek di sinan Belum sampai 3 tahun dah. 2 tahun ya? Salun lah, satahun. Tahun. Dek di rantau bakumpua jo urang Minang jo. Ha? Atau pandai jo bahaso Minang. Iya, iya. Ndak tahu bawa. Hanyo ado beberapa yang ndak pandai bahaso Minang. Ah, iyo. Sinan urang Minang, Tanah Abang. Iya, iya. Cipulir. Yo di Depok. Kampung Melayu. Depok tu kan banyak urang awak kuliah. Banyak. Dan fotokopi tu nasi Ira nak ni Mary tu di ateh UKP. Buka fotokopi sinan. Di Depok tu ya? Kadai nan di muko tu, nan simbak-simbak si urang tu, asli Magek tu. Magek aslinyo tu. Ah, Jawa tu, memang Jawa tu. Tapi urang gaek tu di Magek. Magek. Ha? Gadang di sinan. Basimbak-simbak, amak tu urang Magek. Amak tu urang Magek itu. Tema serius. Pembahasan Si Palimo ko kan panggil urang di situ si Mas je. Si Mas. Si Mas. Ini urang awak, di situ si Mas panggil urang. Iya kan, Lamongan. Itu Lamongan. Ndak, nyo bantuak urang, anu, bantuak urang Medan. Hah? Tinggi galeh ko tulisan. Ah, tu nan tinggi galeh pado duduak. Ah, tu ado arti tu. Tinggi galeh. Pado duduak. Pado duduak. Duduak. Ado dari bawah gua. Iya. Ah, galeh ateh. Iya. Aja samo lo tinggi duduak, aja samo tinggi galeh jo duduak. Takantiang galeh tu beko taminum dek awak. Ko dapek tinggi galeh pado duduak. Ah. Ko kecek urang sinan urang Jawa Timur. Surabaya. Asu, Cuk. Asu, Cuk. Nah, kalau putiah-putiah saketek urang Sunda. Sunda. Nah, kalau kuniang-kuniang saketek Jawa Tengah tu. Tengah. Nah, kalau kalam-kalam bana tu kadang-kadang badannyo urang anu tu. Urang Timur je urang, ya? Ndak, bukan urang Timur. Tu? Oh, Tanjung Priok. Oh, Tanjung Priok. Wah. Tanjung Priok kareh mah, yo? Kareh tu. Jakarta keras tu. Tak tahu deh, nah. Tanyolah ka sian, nah. Ndak. Ndak tahu. Ah, tu, tu. Ah, tu ado artinyo tu. Kopi tungkuik ke sila, pasti ya. Tu ado artinyo tu. Arti apo? Minum santa ko. Ah, arti. Jan diminum, nan dak bisuak diminum. Ah, iyo. Curu ko. Ah. Ado minum dari ketek, tu. Ah, iyo. Itu kalau model itu tu ndak pernah mencuba hal baru, adik kau tu. Ah, hal baru ko nan main aman. Main aman, kan. Ah. Mancuba hal baru ko buliah, tapi nan elok. Ah, nan elok. Mancuba nan elok. Misalnyo minum dari ketek teh manih ko. Cuba hal baru minum Teh susu. Hal baru nan elok. Nan elok. Emang berarti tu ndak elok tu doh? Alun tahu elok tu di paruik ni. Atau muko raso ni kate raso dulu. Nah, urang azan. Ah, urang azan. Lah salasai yo. Yang Urang azan jadi urang. Iyo, iyo. Yang manyalasian carito urang azan. Iyo, iyo, iyo. Lah, bisuak awak cari tema yang lain lah. Assalamualaikum.